गोबांमा बरकनि अमाहाय क्वेश्चन नgi tongkhana tabuk je bupurwo chung constitution solution no tui chung kok khananai eba aboni answer chung manai aboni result no chung manai amahai kabang mano wanchugi tongkhana tei manamu jungjagi tongkhana aboni bagai nong tini latest update nong bagai tui hika niti prada phane bagai nangkok mani oktumaro amni kanai je lai thangnai 8 tarik march chini bubagra bai chini baror haktani home minister kok chamlaika kok lam panda unglaika ga abona tui a jaga constitution solution no tui kok salaija kahini chini bubagra saka tei salni saltamni bisingono aboni result manna hinibo bo saka piaba 8 tarik march kok lam unglaika tini hingke 12 tarik march ngai tongkha mane a sal bai tini salno chung tomung no plus khai nei kha kai goni nei kha 4 din eba salbroi ngai tongkha bina tweet tega bo tweet khlai rika jagao english bai bo sika before we become who we watching wanchukani nango chini bubagra belakhino bo khakotor khakrak bo chini borok dofani bagai bo tabukuna samung khlai tongo bo sawi tongo be bo je saksori hamya pono je mansak bo chini borok dofani bagai samung tangi na thangnai hinai ingatorok saima nuglak ga abahinarok update mana mujangai tongo ga kai kok borok ni tekan entertainment youtube channel bo subscribe khlai tondi norong opinion tamo constitutional solution dakida mana thangi tong ta teile dalana kho norok comment box thangi comment khlai sade tei norok bubagra ni bagai suri laidi bubagra laktino chini aman thaino bo nahari manani thon asukno jatnana hambai bye